compared to Japan. 未来は過去の歴史の積み重ねでできているんだ。 Huh. そのことにこの国は気がついたのさ。 I don't think a crazy sword is very familiar, huh? Yeah, it has an eye on it too. Right. It's kind of, だからいろいろな国の歴史を集め Uh-huh. こうして展示してるんだ。この覇王の剣に that's a しても museum for you. わかった。 Already, Moko-chan? We've only been live for not even 30 minutes.